يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лакха волча АллахӀах кхера, ва иман дилла нах. АллахӀах кхера хьакъ долча тайпара. ХӀана аьлча АллахӀа амар ду вайга васият де яхаш шоашта юкъе. Даьлах кхерар цӀеггара хьалхе, цул тӀехьа къайла шо гуччахь долча хана шоай Даьлах кхерар оаш дӀахьокхаре. ХӀана аьлча из хулаш ма дац саго ший нийят кердадаккхарца мара. Лакха волча АллахӀах кхераргахьа, хӀана аьлча даггахьа еш йола Ӏамал из хилар бахьан долаш. Иштта кхы йолча дика йолча Ӏамалашкахьа саг ший нийят кердадоаккхаш хул из. Къаьстта иман дилла волаш вола саг. Цунгахь да Даьлах кхерар. ТӀаккха доагӀа Даьлах кхераргахьа да саго саг йоалаяр. ХӀана аьлча саг йоалаеш волаш вола саг, из Даьлах кхераш волаш вола саг. АллахӀах кхераш волаш вола саг ший шахӀват лорадеш, ший дегӀа чамаш лорадеш йоалаю цо из. ХӀана аьлча гӀаризатул фитрия оал цох, лакха волча АллахӀа Ӏочуделла фитрат я из, естество я из саггахь йолаш йола. Саг йоалае езаш. Даьла Элчан суннат да из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Кхы мел болаш бола пайхамарий хинна долаш дола суннат да из, саг йоалаяр. ХӀана аьлча цунгахьа барт, безам болаш дар, наха юкъе къахетам болаш дар. Цунгахьа сага сина а дегӀа а сатем болаш дар. Цудухьа оттадаьд из шарӀо. ХӀана аьлча ер шарӀ юкъера долаш дола шарӀ да ер, ер дин. ЦӀена долаш дола дин да ер, динул васат оал цунах. ХӀана аьлча адамашта мел эшаш долаш дола хӀама хьабелгалдаьд шарӀангахь. Кхалчо, маӀачо, воккхачо, зӀамигачо мел эшаш долаш дола хӀама. Цудухьа саг йоалаярах да Даьлах кхерар. Вай саг йоалаеш волаш вола саг Даьлах кхерар хьахьокхаш да ер. Из маца тӀа аьлча, лакха волча АллахӀа шийна из денна ниӀмат долга кхетадаьчул тӀехьагӀа саго. Къаьстта ше хьайоалаеш йолча кхалсагах. ХӀана аьлча цунца из кӀаьда Ӏимерза хилар, шарӀо яхача тайпара. Из шога ца хилар, из къиза ца хилар кхалнахаца. Ший дезалца из къиза ца хилар. ХӀана аьлча из эггара вогӀа долаш долча, ирча долаш долча белхаех белхаш да. Бусалбагахь хила йиш йоацаш. Цудухьа дуккха аяташ даьхкад из хьал дувцаш. Бусалба саг мишта хила веза? Бусалба сагагахьа сатем мишта хургба? Къаьстта кегийча нахагахьа. Лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Цун аятех, лакха волча АллахӀа белгалонех я шоана, йоах, шоана цо истий кхелла хилар. То есть шун дегӀа мегӀ болаш истий ба уж кхеллар. Адам кхеллачул тӀехьагӀа, Ӏалайхиссалам, Абул-Башар ва-кх из, дерригача адаман да ва-кх из. Из кхеллача хана лакха волча АллахӀа цун пӀендах кхеллай Хьава. Цунна цогӀа тем хургболаш, дегӀагахьа а, сингахьа а. ТӀаккха йоах: لتسكنوا إليها. Шоана цу кхалнахаца шо дахача хана шоана цогӀа сатем хургболаш, шоана паргӀато хургйолаш. Шун дингахьа а, шун вахаргахьа а. ХӀана аьлча саг бӀаргаца а, лергаца а, дегӀаца, кхы мел долаш дола хӀамашца саго къинош дар лорадеш да саг йоалаяр. Къаьстта кегийча наха. ТӀаккха йоах лакха волча АллахӀа: وجعل بينكم مودة ورحمة. Иштта шоана юкъе, то есть кхалнаха, маӀанаха истий хьабоалабаьчул тӀехьагӀа, маӀача наха. Шоана юкъе безам баьб, йоах цо. Лакха волча АллахӀа безам хиллаб шоана, шоана из юкъе хургболаш. Иштта къахетаме оаш царна беш болаш ба. ХӀана аьлча безам хилча, саг дукха везаш хилча, къахетам ба-кх сагагахь. Цунна къахетам ба цо. Из хьахьокхаш, лакха волча АллахӀа белгалонаш я уж, АллахӀа саг иштта кхелла хилар. Уж кхалнах маӀача наха кхелла хилар. Царгахьа сатем хургболаш. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ХӀана аьлча, уйла еш болаш болча наха цунгахьа белгалонаш, цу белгалонашта уйла еш болча наха я шоана. ХӀаьта уж белгалонаш лакха волча АллахӀа белгалонаш я уж. Тахан вай уйла ца вай, саг хьайоалаеш хилча, дӀайохийташ хилча, лакха волча АллахӀа рузкъа яздаь ма дий из саг дӀайодаш хилча, из хьайоагӀаш хилча. Адам из кхетаде дезаш дар фуд, АллахӀа шийна денна из совгӀат долга, из ниӀмат долга кхетаде деза цо. ХӀана аьлча, из керттера дар луш да хӀама да, хӀана аьлча, уйла еш болча наха мара хилац цу тайпара хьал. Иштта Абу ХӀурайрата дувц, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлар аьнна: تنكح المرأة لأربع. Диъ хьал бахьанца, диъ хӀама бахьанца йоалаю саг аьнна. Ай, цун маӀан, наьха Ӏадаташкахьа да уж диъ хӀама бахьанца мара саг ца йоалаеш. Тахан вай къаман дале, кхыча къамашкахьа дале, из диъ хӀама бахьанца йоалаю саг, йоалаеш хилча. Пайхамара хьабелгалдаьд из, صلى الله عليه وسلم. Хьалхардар да لمالها, цун рузкъа бахьанца йоалаю аьнна. БӀаьхача наьха кхалсаг хул. Йоалаеш хилча, из бӀаьхача наьха кхалсаг йоалае гӀерт цхьавар. ХӀана аьлча цун Ӏадатах да из. Йоалае хьож из бӀаьхача наьха кхалсаг. ШоллагӀдар да لحسبها, хьаяьнна моттиг бахьанца. Тайпа фу долаш хул цхьайола кхалсаг, чӀоагӀа цӀи йоаккхаш, эздий болаш нах. ТӀаккха из иштта хилар бахьан долаш, цар саг йоалае гӀерт, хӀана аьлча цар дай болам дар. Из кхалсаг йоалае гӀерт нах. КхоалагӀдар да لجمالها, цун хозале бахьанца цу кхалсага. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа чӀоагӀа сибат дале хул кхалсаг. Из бахьанца йоалаю цхьаволча, хӀана аьлча цхьаволчун Ӏадат да из хоза кхалсаг лехаш. ХӀана аьлча дукха долаш дола хьал мишта да аьлча, кагийча наха юкъе хоза я из аьле хоатт кхалсаг. Иштта ергья хьона, дика ергья хьона, дин долаш я хьо аьлча, хоза я из аьле оал, мишта я из аьле оал. Ай, дӀавахе хьажа хьайна, хоза хетий, хетац. Хоза я яхаш ца хетташ. Хьал цун Ӏадатех да из, хоза я из яхаш ца хетташ. То есть, цунна эрсий Ӏаьдала аьлча, приоритет мала я аьлча, хоза кхалсаг. Из лакха лоархӀ цо, дикагӀа лоархӀ цо из. То есть, Пайхамара хьахьекхад уж, صلى الله عليه وسلم, куцаш нахагахьа уж долга хьахайташ вайна. ТӀаккха йоах: ولدينها, цун дин бахьанца я шоана. Цхьаболчар дин долаш йола кхалсаг хоржа. То есть, из наьха Ӏадатех долга хьахайташ да. Ну, из тӀехьа даьд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун важность чӀоагӀа йолаш дар. Из керттера долаш дар. ХӀана дин долаш йола кхалсаг Ӏа хорже, деррига хьа вахар беркате да цу кхалсаго. АллахӀа пурамца. ХӀана аьлча хьа къайле лораргья цу кхалсаго. Хьона ца везаш вола саг хьачувайтаргвац цу кхалсаго. Даьла дин лорадеш хургья из, хьа дезал кхебергба цо Даьла наькъа тӀа. ТӀаккха йоах Пайхамара: فاظفر بذات الدين تربت يداك. Дин долаш яр харжалахь, йоах, Ӏа, цӀаккха кулг бӀехдергдац хьа цо. В переносном смысле аьнна хӀама да из. Из фу яхар да аьлча, цӀаккха дий хьона наха юкъе хьо сийсазваргволаш дола, наха юкъе хьа цӀи Ӏойожаргйолаш дола хӀама дергдац хьона цу кхалсаго яхар да из. ХӀана аьлча хьа къайленаш лораргья цу кхалсаго. Хьо а лоравергва цо, хьа цӀагӀара нах а лорабергба цу кхалсаго. Иштта йолаш йола кхалсаг я из, дин долаш йола кхалсаг. ХӀана аьлча вай кхетаде деза, Пайхамар волча баьхка хиннаб, صلى الله عليه وسلم, кхо саг. Пайхамар цӀагӀа хиннавац. ТӀаккха цун исташка хаьттад цар: мишта да Пайхамара Ӏибадат, бийсанна цо еш йола Ӏамал малагӀа я? Хаьттача, иштта ламаз ду цо, цхьайолча хана сагӀа лу цо, Ӏа а вужа из, юха сомаваьле юха ламаз ду цо, иштта хьал да цун, аьннад Пайхамара исташа. Шоаш тховра дийцад цар. Дийнахьа цо еш йола Ӏамал мишта я аьлча хаьттад, марха кхоаб Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьайолча хана марха доаста доаст цо, аьннад. ТӀаккха юстара баьнна къамаьлаш де болабеннаб уж кхо зӀамсаг. КӀезига кхийтад царна Даьла Элчано деш долаш дола Ӏибадат. Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, эггара чӀоагӀа Ӏибадат деш волаш волча адамех дий хьона саг ма хиннавий. Эггара дикагӀа долаш дола халкъ да из. Ну, цо дар кӀезига кхийтад царна. ТӀаккха цар юстара баьнна къамаьл даьд цар: а, из Даьла Элча ва, из гӀалатах лораваь ва. Из цо Ӏибадат даь деце, хьалха дӀадаха къиношта, тӀехьа хургдолаш дола къиношта гешт даьр ва из, гӀалатах лораваь ва из, вай цунна тарлургдац. Вай кхы а чӀоагӀа Ӏибадат де деза, аьннад цар цу кхаьннеца. Цхьанне аьннад тӀаккха: аз вӀалла ца а доасташ марха кхоабаргда аз. Ай, цун маӀан, хӀара Даьла дийнахьа марха кхоабаргда аз яхар да из, вӀалла ца а доасташ. Хьажал, цо фу йоах. Укх шарӀо аьннадац хьога цхьаялла шераш кхаба аьнна. Е цхьаннахьа мустахьаб долаш, суннат долаш хьадена дац цхьаялла шу кхаба аьнна сага. ШоллагӀчо аьннад тӀаккха: аз бийсаш, дийнаш вӀалла Ӏа ца вужаш, ура латташ Ӏибадат дергда аз лакха волча АллахӀа. Мел хала да из, саго шийна хьатӀаэцаш дола хӀама дӀадохьалургдац цунна цо хьатӀаийцачул тӀехьагӀа. ШоллагӀчо иштта аьннад. КхоалагӀчо аьннад: цӀаккха саг йоалаергьяц аз. Ӏалла саг йоалаергьяц аз. ХӀана аьлча из хьахайташ да, шоай ӀадалагӀа хилбат баха боахк уж. Эрсий ӀадалагӀа аьлча аскеташ хила боахк уж. Дине дита нах да тхо, Далла Ӏибадат деш да тхо, Ӏибадат дар сов хӀама дергдац оаха яхаш, къамаьлаш деш нах ма бий. Тахан болаш ба уж цу тайпара нах. Из хӀама хиннад цар лайнар. ТӀаккха Пайхамар чувеча, صلى الله عليه وسلم, исташ дӀадийцад цу наха аьнна долаш дола хӀама, шоаш хаьтта долаш дола хӀама, шоаш денна жопаш дӀадийцача, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, мичаб уж нах, хьабехалаш аьнна. ТӀаккха хьабийхаб. Хьабийхача тӀехьа хьабаьхкача, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, царна бехк боаккхаш. Хьажал, аьннад, со ламаз деш ва со бийсаш дийнаш. Цхьайолча ха наб еш салоӀаш ваккха аз. Марха кхоабаш ва со, марха дуташ ва со, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ай, цхьадолаш дола денош кхоабаш ва со, цхьадолаш дола денош ца кхоабаш дут аз, хьадаьста уж денош. Саг йоалаеш ва со, аьннад Пайхамара, саг юташ ва со, аьннад. Истий ба са, аьннад. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Са суннатах дӀаваьнна, кхыдолаш дола хӀама хержа волаш вола саг согара вац шух, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, саг йоалаяр цунах да шоана, вежарий. Кхалнах маьре бахийтар цунах да шоана. Тахан ма дагӀий вай дукха, дий хьона, къа а бенна, мехкарий ба багӀаш. Саг хьавеначул тӀехьагӀа, дий хьона, цунга дӀалац кхалсаг. А, из иштта ва, а, цун тайпа иштта да, а, ваккха, мича хургья цунга саг. А, из-м болх беш вац из, балха така вац из. Эггара хьалха хоатташ дар да наха, дий хьона. Балха така вий из, ахча долаш вий из, рузкъаш дий цунга. То есть, из лакхе оттаеш йола планка из нах Ӏооттаяь. Цунах равняться деш ба нах. Из кхераме да саго алар. ХӀана аьлча, хьавоагӀаш вола саг фу саг ва хьажац из, цун рузкъага хьежа из. Я кӀал тийша болх болаш хул саг. ДӀайигача тӀехьа из кхалсаг вахаргвац из кхалсагаца. Тийша болх бергба цо, цу кхалсага бергба, цу гаргарча наха бергба. Иштта хьал да. Цудухьа фу йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه», йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, шо волча хьавеначул тӀехьагӀа дин долаш вола, цун динах шо даша дашаш. То есть бусалба дин долаш шийгахь, ламаз долаш, марха долаш, Даьла Элчан суннат леладеш волаш вола саг ва из. Вац да тӀагӀолла дани ламаз ду аз яхаш, шийна дагадехаш ламаз деш, шийна дагадехаш маьждиге воагӀаш, дукха йолаш ха, дий хьона, Далла Ӏаьсал волаш лелаш вола саг, из вац цига вувцар. Хьо хьажачул тӀехьагӀа даим цӀена маьждиге волаш, парз ламаз жамаӀатаца де хьожаш, суннат леладеш волаш вола зӀамсаг ва цига вувцаш вар. «وخلقه», цун гӀулакхашта шо даша дашаш, ай, цӀермат воацаш. СаӀд аль-Ӏатикъ яхаш цхьа дийша Ӏалам саг ва-кх. Цо йоах, бийсаш дийнаш из ламаз деш вале, йоах, дийнахьа марха кхоабаш из саг вале, но из цӀермат хул, йоах, ший кхалсаг дӀа ма лелаш цунна, аьлча, эггара вогӀа долаш, эггара ийрча долаш гӀулакх да сагагахь, сага дегӀагахь хургдолаш дола гӀулакх яхаш. ХӀана аьлча даим цӀена, дий хьона, из кхалсаг бала бахьаргба цо. Са хьегаш яхаргьяц из кхалсаг цунга йолча хана. Иштта из вале, дӀа ма лелаш, йоах, кхалсаг. ХӀана аьлча, хӀана аьннад из Даьла Элчано: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه». Цун динахи цун гӀулакхахи шо даша дашаш саг, то есть шо раьза долаш цунна яхар да из. Цхьаккха саг раьза хургвац ший йоӀ яхе цӀермат саг. ХӀана аьлча садаккха ютаргьяц цо из. Иштта хьал да. «فزوجوه». ДӀаяхийта, йоах, из кхалсаг цу зӀамсага. Ай, мах хьабе цунна хьавеначул тӀехьагӀа. Из кхалсаг дӀаяхийта цунга. ХӀана аьлча дин цун долаш хилча, эздий гӀулакхаш цунах доаккхаш хилча, кхы фу деза сага? Мишта оал тӀаккха саго, дий хьона? А, балха така вий из? МалагӀа тайпан ва из? Машенашта вагӀаш вий из? ЦӀенош дий цун, хьалъяь йоккха гӀишлонаш йий цун? Цхьаболчар, والعياذ بالله, миллионал кӀезига, дий хьона, доход долаш вале, лургьяц аьле саг. Ай, къахета, бусалба наха къахета, къа ма дий цар. Уж кегий нах, дий хьона, тахан саг йоалае хьашт долаш ба уж. ШахӀват да цар чӀоагӀа. Лакха волча АллахӀа Ӏочуелла фитрат я из царгахь йолаш. ТӀаккха тахан уж хьанахьарт баьхкача тӀехьа, уж шоаш мича боагӀа нахьарт тахан вай Ӏадаташ, дий хьона, нах ухийташ ма дий. Нах хьанахьарт баьхкача, дий хьона, хьажа-хьажа, тахка-тахка, саг действительно дин долаш ва из, гӀулакх долаш ва из, ший дегӀаца хьажа-хьажа дӀале саг. Лакха волча АллахӀа Ӏо ма яздаьдий, укх лаьттан букъ тӀа мел долча хӀаман рузкъ. Кхалчун дар, маӀачун дар, оалхазий дар, хьайбий дар, оакхарий дар. Из алац саго. Из рузкъ кхетадац саго, дӀадоалаш да шоана из рузкъ. Лакха волча АллахӀа дӀаэцаш да шоана хьаденнача беса, цун шукр ца даьчул тӀехьагӀа. Мича дахар ца ховш, дукха моттигаш я шоана уж хӀамаш бӀаргадайна. ХӀанз-м саго цхьа хӀама дергдац сона, хӀанз чӀоагӀа рузкъ да-кх сога. МоллагӀвар эцаргва аз аьнна хийттача хана саг, дий хьона, лакха волча АллахӀа ӀотоӀаву шоана саг, дӀадаьккха-даьккха из. Из кхетадац наха. ТӀаккха фу йоах: «إلا تفعلوا», нагахьа санна оаш из хьа ца дой, оаш ца деш дутий, تكون فتنة في الأرض, лаьттан букъа тӀа фитнат даржаргда шоана. Ай, къайла зина де болалургба яхар да из, кагий нах а, мехкарий а. Тахан вай кхийтта долаш да, да из. Мехкарий багӀа вай телефонашка хайша, Ӏайхаза баьнна, ях маӀача нахаца. МаӀа нах багӀа иштта. ХӀана аьлча кхыболаш бола никъ лахаб цар шоашта, иман ца хиларга хьежжа шоай. Баха-баха, царца, дий хьона, Ӏайхаза баьнна къамаьлаш дувц цар къайла. والعياذ بالله, шоай Ӏовраташ дӀа-хьа кхухьийт. Из кхы а кхерамегӀа да. Сенна хиннад из аьлча, из да урдонаш хьалъайда дехьа-дехьа наха. Доккхий дезараш да хьадехаш дараш хьоалчагӀа деча хана, доккхий совгӀаташ хьада деза, хьо Ӏодахьа деза совгӀаташ. ЗӀамагӀа болаш бола наха, дий хьона, машенаш эздий яраш хила еза, миллионаш дехаш, пайда яц. Ши-кхо машен дӀаяхийтача нах башха бац. Ай, нах фу аргда вайх? Цох идал яьй нах. СубхьаналлахӀ, Даьлах кхерача шо. АллахӀа фу аргда хӀана алац оаш цигача? Алац, АллахӀ виц хӀана цигача. Нах фу аргда яхар, из идеал лакха оттадаьд из. عياذا بالله تعالى. وفساد عريض. Шера долаш дола бохам хургба йоах лаьттан букъа тӀа. Из فساد عريض яхар тайп-тайпара маӀанаш даьхад цун Ӏаламнаха. Эггара тожалагӀа дар наха юкъе во даржаргда йоах, зе даржаргда йоах, бохам боаккхаргба нах. ХӀана аьлча ваха-ваха наьха кхалсага цо кулгаш техачул тӀехьа, цо зина даьчул тӀехьа, цхьа фу тайпа долаш ма йий из кхалсаг. Цар сий доаду цо ваха-вахе. Иштта хьал да. Тахан хьагуш латташ да шоана хӀамаш, вежарий. Тахан дац яхар саг харцлу бакъ дац из. ВаллахӀи, дакъа. Тахан мисал золаш кхы зама хиннай хьо къаман хетаргйолаш. Иззал, дий хьона, эхь долаш хӀамаш ма да. Ӏаламнаха йоах, из кхалсаг, дий хьона, тахан цун зоахалол дахьаш зӀамсаг хьатӀавеначул тӀехьа, из кхалсаг раьза хуле, цун динаи, цун гӀулакхаи, то есть действительно дин долаш, гӀулакх долаш саг ва, зӀамсаг ва из. Из кхалсаг, из зӀамсаг хержа вале йоах, да духьал вале йиш йолаш вац йоах цу кхалсага. Ше хержа волаш вола зӀамсаг вий, шийна хеташ вола зӀамсаг цунцани. ТожалагӀа да йоах из кхалсаг цо хержа волаш вола зӀамсага дӀаялар, цунна везаш вола. Иштта хьал да. Ну, тахан вай юхамачча да. Гаргалонашта юкъе гӀолла да е, захалашта юкъе гӀолла да, иштта я вай дукха долча хьале гаргало. Из ма е яхар дац из гаргало. Гаргало е, гаргало е яхаш амар ду вайга лакха волча АллахӀа. Ну, е АллахӀа яхача тайпара, Даьла Элчано яхача тайпара, صلى الله عليه وسلم. Вай иман дилла нах дале, Даьлах кхераш дале. Иштта хила деза хьал. Цудухьа васкет дергдар аз ولاة الأمور болаш болча нахага, то есть цу цӀагӀара дай болаш бола нах, ноаной болаш бола нах. Уж кхалнах, уж кагий нах шоай доалахьа болаш ба, цар дезал ба уж, шоай дезал доалахьа беш ба уж. Царга васкет дергдар аз эггара хьалха АллахӀах кхера шоай дезалашка. Ма къам балийта, къаьстта мехкарий къам балийта, боккха ма хилийта уж. Хьавена вале зӀамсаг, цун таронга ца хьежаш, е тайпа из да, из де хетац сона, е тайпа яхаш къамаьл ца деш, дӀаяхийта кхалсаг. Къа йолийта кхалсаг. Шовшара дехьа яьнначул тӀехьагӀа кхалсаг из югац саго дӀа. Къа яр яхаш хул из, юдий дӀа саг йоалаяь, из тӀебайна къавенна, дий хьона, воккхача сага йохийт из. Из воккха саг цӀенве. Иштта ма дий хӀамаш, хӀана аьлча зулам ду оаш кхалнаха дер. ДӀабахийта уж. Зулам ду маӀача наха дер, хӀана аьлча царна чу елла йолча фитрат, лакха волча АллахӀа чу елла из, цунца, дий хьона, е къам а, е адам латтаргдолаш иштта. Уж нах, дий хьона, царна зулам ду. А вокхар фу ду тӀаккха? Берригаш цхьатарра иман долаш ма бий лакха. Вокхар баха-баха зинах хьаду, кхыдолаш дола хӀамаш хьаду, ийрча хӀамаш. Нах хезаб сона хийла, عياذا بالله تعالى. Аз вӀалла саг йоалаергьяц, саг йоалаераш байнаб сона. Дош доацар да цар вахар. Из ший Ӏала гӀетта из, дий хьона. Лаьттан цхьа чӀегилг ийце, цу тӀа вагончик оттае ваха хьалха саг. Со вахаргвац иштта, сона дезац из. Из къамаьл да деш. Ай, лакха волча АллахӀа хьога, мича аьннад хьога, дий хьона, вӀаьхий хинна саг йоалае. МалагӀа ва из иштта йоалаеш вар? Боккхий бохамаш хьабаь, гӀишлонаш хьаяь, айяь йолаш. ДикагӀа йола машенаш тхона хьавалале къалургва хьо. Деза шо дергда хьа, тӀаккха сенна еза хьона саг? Цхьан дийша саго аьлар из, дий хьона, саг йоалае хьайна аьнна, цхьан зӀамсаг, зӀамсаг аьлча воккха саг вар, вож вар. ГӀо ма хьакхахьа ма пайда йоацача хана пайда хургьяц хьона царна. Цудухьа кхалсаг къона йолча хана йоалае еза зӀамсаго. Нагахьа санна цо ца йоалайе, из Даьлах кхераш дац, из Даьла Элчан суннатах дац. ХӀана аьлча Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تنكح الأيم حتى تستأمر». Маьре яха цӀи енна йола кхалсаг, цунгара пурам деха, из раьза хьожа из, йоах. ШозлагӀа из йига аьнна саг хьавеначул тӀехьагӀа. Вай маьре яха цӀена йолаш йола кхалсаг, дий хьона, второй сорт ма вар вообще. Кхы цунгахьа дӀахьажац всё. Цунгахьа цхьа лазар долаш санна, из бӀехъяьнна саг йолаш санна. ШоллагӀа, кхоалагӀа йига саг. ДӀалуц из. Е хьажа, хьажа, дай-ноаной хьажа, цунга теркал ец из. Из раьза хьажа. Цунга гӀоргьяр со, цо аьлча, дий хьона, хьажа тӀаккха. Цун да вале, цун даь когаметта этта волаш вола саг вале, из саг, саг яхийта мегаргйолаш саг вий из хьавенар. Хийла оалаш да, кӀал сесаг йолаш гӀоргьяц со, аьле, цхьанне. Или ноаной оал, дий хьона, шоллагӀа шоай саг маьре йохийташ хилча, кӀал бераш дале, сесаг яле йохийтаргьяц, аьле. Ай, цу берашцеи цу сесагацеи яха езаш ма яц из, отдельно хьоаергья цо из, яха, дӀаяхийта из. ДӀаяха хьашт долаш кхалсаг хилча, саг йоалае хьашт долаш зӀамсаг хилча, дӀаяхийта. Дин долаш хилча, гӀулакх долаш хилча, дегӀаца кхы фу деза хьона? Из кхалсаг дӀайодача, цу кӀал мел вар вала венна дӀавала везаш ва, царга хаьттачул тӀехьагӀа. Иштта идеалаш я вай, дӀа наха фу аргда яхаш дола хӀама да из доаллар наьха керамашкахьеи, дегамашкахьеи. Из дӀадаккха дезаш да из. Из идол я, вай дӀа ца йоаккхе, гӀулакх хургдац вай. Вай ма оалий, чӀоагӀа Даьла Элчан суннат леладу вай, Даьлах кхераш да вай, вай дар мо къам, о, вай, аьле оал вай. Кхыдолаш дола къамаш дашаш дац вай. Тахан вайна чудохкаш да-кх уж хӀамаш. ХӀара цӀагӀа долаш да уж, дац яхар харц. Цхьа Далла къахетам баь, юкъера даьккха цӀа мел доацар. ولا تنكح البكر حتى تستأذن. Иштта йоӀсаг йолаш саг, ай, маьре яханза йолаш саг я из. Хьалха маьре йодаш, къона йолаш йоӀ я-кх из. Цунгара пурам деха, йоах. ХӀана аьлча, из дин долаш, гӀулакх долаш зӀамсаг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, цу кхалсага хоатт цо, раьза я хьо цунга яха, аьле. Е дас хоатт, дас-м хаттац вай Ӏадатах. Наьнага хаьтте, йишийга хаьтте, е цхьа саг вахийте хоатт, но ха йиш йолаш да из безам хилча. Нагахьа санна из раьза яле, дӀаяхийта. ТӀаккха Пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم, мишта хургда цунна, цо пурам хьадалар мишта хургда, хӀана аьлча цхьаболаш бола кхалнах чӀоагӀа эхь хеташ ма хулий. Шоаш дӀагучабалийта из хьаала. Пайхамара аьннад, из цо хӀама ца оалаш, из сацар да хьона, аьнна, шийга аьнначул тӀехьагӀа. Эрсий аьлча, молчание — знак согласия оалий, из мо хӀама да из. ХӀана аьлча, из вахар. Тахан лакха волча АллахӀа оттадаьд из, иштта семьяш шоайла дӀа-хьа йовзаш, нах, адамаш дӀа-хьа довзаш. Иштта, дий хьона, истий хьакхувлаш нах, иштта оттадаь, лакха волча АллахӀа оттадаь суннат да из, укх лаьттан букъ тӀа адам дӀа-хьа даржаргдолаш. Пайхамара суннат да из, صلى الله عليه وسلم. Иштта из хьаоттадаь. Цудухьа шаӀира йоах: رأى البين يشكوه المحبون كلهم، فيا رب قرب دار كل حبيب. БӀаргабайна ба, йоах, шоайла вӀаший къоастабаь болаш бола нах. Кадаш. ЦаӀ Ӏаш вокхарга кадаш. Хьавоала йиш йоаца йоӀ я, дӀаяхийта йиш йоаца йоӀ я, е хьайоала йиш йоаца зӀамсаг я. Хьай Веза хинна вола АллахӀ гарга доаладе Ӏа дукха безаш болаш болча наьха цӀенош. Уж чӀоагӀа хоза дешаш яздаьд. Цудухьа из санна оалаш да вай из хӀанз. ХӀана аьлча, безам хилча, бусалба саг везаш хилча, дин долаш саг везаш хилча, кхалсаг дӀаяхийта из, кхалсаг къа ца йолташ. ХӀанз йоккханчул тӀехьагӀа саго юргдац из. Вай Ӏадаташ иштта да. Вайна къонах яр еза, дикача тайпан яр еза, хьал долаш хила еза, деррига уж качество оал, дин хьоадац саго. Уж хӀамаш вай долам даьр да из. Цхьаькха хьадисагахь доагӀа: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах вера Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, فقال: إني أصبت امرأة ذات حسب وجمال. Сона бӀаргакхийттаб са, хоза хийттий сона, яхар да из. Хьаяьнна моттиг йолаш, хоза йолаш йола йиӀиг, кхалсаг. وإنها لا تلد, амма бакъда бер хулаш яц из кхалсаг. То есть маьре яха цӀи енна саг я ер уже. Бер хулаш яц. أفأتزوجها, йоалайой аз из кхалсаг, йоалае мегий аз? То есть Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, шийна насихьат дезаш венав из, хаьттад Пайхамарага. Иштта хиннад цар хьал, Пайхамара асхьабий. Ер вайна хьокхам луш, хьехам луш да ер къамаьл. Тахан вай фу де деза хьахайташ. Пайхамара аьннад: لا, ма йоалаелахь из. Ма йоалаелахь из, аьннад. ثم أتاه الثانية, шозлагӀа веча, тӀаккха хаьттад, хаьттача тӀаккха ма йоалае, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. КхозлагӀа веначул тӀехьагӀа фу аьннад тӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунга: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Оаш бола белаш бераш дергдолаш ба кхалнах. Мишта ховргда из, бераш деш ба уж кхалнах, бераш хулаш ба уж кхалнах? Ховргда цар ноаношка хьежачул тӀехьагӀа, цар йижарашка хьежача, цар ноаношка оагӀорахьа хьежача, бераш хулаш нах уж бале, дукха дезал болаш яхар да из. ТӀаккха ховргда кхалсаг, дий хьона, бераш хулаш йолга. ХӀана аьлча дукха долча хьале иштта хул из, إن شاء الله. Иштта йоалае аьннад пайхамаро. Аль-Вадуда яхар хьо дукха везаргволаш вола кхалсаг я из. Шоана юкъе безам хургболаш вола кхалсаг. Иштта йоалае аьннад пайхамаро. ХӀана аьлча кхоана къематдийнахьа со кхыдолча умматашта юхе са уммат доккха долаш сона бӀаргадайначул тӀехьагӀа кураллаш еш хургва со. Раьза волаш цунна. Дог гӀаддаха. ХӀана аьлча ший уммат доккха долаш ялсмале додаш бӀаргадайначул тӀехьагӀа Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Дала цун умматах долда вай, цун суннат леладаьчарех долда вай. Цудухьа кхетаде деза вай, саг йоалаяр ниӀмат да из, вежарий. НиӀмат да из, саго кхетаде. Иштта из ниӀмат доаде мегаргдац. Е цунах, дий хьона, кхыдолаш дола, дий хьона, ирча хӀама де мегаргдац саго. ХӀана аьлча, хӀанз вайна юкъе, дий хьона, саг йоалаяр, дий хьона, къинош долаш. Саг йоалаяр вайна юкъе, дий хьона, эггара бӀехача хӀамах, дий хьона, дӀадолалуш хӀанз вай. ХӀана аьлча, эггара хьалха, дий хьона, хьо лакха волча АллахӀа духьа, дий хьона, вахар дӀадоладе воаллаш вий хьо, из йоӀ хьайоалаяь Ӏа хьайна. Из хьайна сесаг хургйолаш, цунах дезал хургболаш, семья хургйолаш. Ну, дӀадоладу из доладеш хилча хьарам наькъа тӀа. Ваха йода наькъа кхалсаг цхьаволчо, шийна хьа ца елча. ХӀанз-м дӀадаьннад из, алхьамдулиллахӀ. Хала даьннад чӀоагӀа дӀа. Е, дий хьона, из кхалсаг хьайоалаеш хилча, тахан дом торжеств яхаш хӀамаш ма йий вайна дукха. Цу чухь леладеш долаш дола хӀама вай Дала лорадолда. Цхьа Далла къахетам баь, дий хьона, Даьлах кхераш волаш вола саг ма мел вацар, дӀаваха мел бараш, лекхаш ашараш, берзан баьнна лелаш бола кхалнах, вӀашкаш. Ӏайхаза баьнна. Ай, субхьаналлахӀ, цхьа моттиг яйнай сона, кхалсаг дӀаэтта-этта, берзан корта болаш, ерзан наьна йолаш дӀаэтта, микрофон бе елла. Иман яхар фу яхар да хой шоана, барти, безами, гӀулакх хургдолаш да шоана яхаш дӀаэтта, дом торжеств латташ, еррига Ӏоотта колонкаш я. Ӏоэтта боккхий мажа-мажа йолаш нах латт цига чу, йоацараш латт цига чу, тайп-тайпара нах ба цига хьабаьхка. Цхьанне сага хьаькъал керташ дац, ай, дӀаяккха из саг, эхь ма дий оаш леладер. Кхыметтел вай Ӏадатага диллача, маца хиннад вай, дий хьона, кхалнах хьалха боагӀаш царга къамаьл дайташ. Даьла дина цига дувцаш саг мича вар? Саго алац из. Исраф, вай хьоалчагӀашта деш дола исраф-м Дала лорадолда вай. Из-м дувцаш дац. Ай, даа хӀама хилча, тайп-тайпара даа хӀамаш оттадаьчул тӀехьагӀа, сенна еза шоана уж дорогой машинаш, хӀана ю оаш арендовать? ХӀана доаду оаш, ахча хӀана доаду оаш, мискача наха хӀана луц оаш, сагӀийна дӀааьлча, цох йистхулаш саг вац. Цул ирча да, дий хьона, зӀамагӀа дӀаболхаш болча наха, дий хьона, леладеш долаш дола хӀамаш. Хехкаш машинаш, тӀаетташ, кхесташ, нах боабеш. ХӀанз цу тӀехьашка хьахеза да, дий хьона, саг йоалаеш вола зӀамсаг тӀехьа зӀамагӀа ух яхаш. ХӀанз из Ӏадат арадаьккхад. Ай, Дала ма де яхаш дола хӀамаш шо тӀехьадаьнначул тӀехьагӀа Далла сийсаз доахаргда шо. Ӏа дӀааьларий, кхетадац. Эггара кхераме кхы а ирча да, дий хьона, нах гуллуш йолча моттигашка наькъа юкъе, дий хьона, соци из машинаш кхестаеш. Даггара халхара бала лелабеш латт, юкъе дӀаоттаваь дийша саг ва араваьккха цига чу. Мах бе вугаш ва из. Из кхы а ирча да. АллахӀа лорадолда вай, АллахӀа гаьна доахалда уж хӀамаш леладеш болаш бола нах вайна юкъера. Нагахьа санна уж нийслургболаш беце. АллахӀа вай дин тоадолда, вай иманаш тоадолда. ХӀана аьлча, уж рузкъаш дехьа-дехьа, дий хьона, кхалнахаи Ӏовдалча наха дӀалу вай, цар уж хьоалчагӀаш дӀахьоргдолаш. Ӏовдалча наха фу ду? Цар, дий хьона, исраф ду. Царна хац из рузкъа мишта леладе деза. Цар укхунна совгӀат Ӏаш дола деза, дӀачун ер яхьа еза, укхунна хьалъяхьа еза, дика йолча машина тӀа мара ха йиш яц, ер хьаяь еза, дӀачун ер дӀахьо еза аьле, дукха ахчаш доаду. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم». Шоай рузкъаш Ӏовдалча наха, хьаькъал доацаш болча наха ма лелаш. ХӀана аьлча царна хац цох фу деза. Мишта из доал де деза цу рузкъа. Къаьстта, дий хьона, къонахий да тхо яхаш болча нахага да ер къамаьл лакха волча АллахӀа деш да. «الرجال قوامون على النساء», къонахий кхалнаха тӀа оттабаьб йоах. «بما فضل الله», лакха волча АллахӀа царна денна долча рузкъашца. Ай, кхалнахага дӀа ма кхачийта шоай рузкъа. Шо да из даа хӀама хьаэца дезар, дӀадаха-даха, цу хьоалчагӀа мел йиш йола хӀама Ӏалашде дезар, ахча дӀалуш дар шо да, кхалнах дӀа а бахийта, ма даха шо цӀагӀа Ӏохайше. Цар доадергда шоана, хац шоана царна. Цхьа Дала къахетам баь мел вацар, Даьлах кхераш яр мел вацар, уж кӀезига ба. Иштта да дехьа-дехьа урду. Тахан мехка латташ урду аьле ма оалий, наьха сакхетамашка латташ урду да из. Ну, кхалсаг шийна дезар хьадеха йиш йолаш я тахан урду. Оал урду, ер дӀадехьа долда Ӏа, кӀалгӀолда ер лелахь аьле кхы а. Долаш хилча дӀалу из саго. Ну, тахан урду Ӏа долаш хилча атто йий, паргӀато йий наха. Аз хьаэца чо яхаш. Кхалсаго хӀаьта а, хьона Даьлах кхера еза хьо. Сага хало ма йий, берригаш бац хьона, хьал долаш бац хьона, рузкъаш долаш бац хьона, саг йоалае аьттув болаш бац хьона. Беркат хургда хьона кӀезига дола урду хьаийца хьо дӀайоде Даьла духьа. ДӀаяхачул тӀехьагӀа сона ер мара денна дар Ӏа урду яхаш ма яха хьай марага. Ма теӀаве из мар Ӏа. ХӀана аьлча: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». ДӀале, йоах, кхалнаха урду, лакха волча АллахӀа. АттагӀа долаш дола урдонаш да уж, геттара хала даь дац уж. Уж урдонаш вай лакха долаш ма дар, дезараш вай лакха долаш ма дар, хьоалчагӀаш вай, дий хьона, чу кагденна истолаш вай оттаде ма дар. Наьха вӀаштӀехьадалац саг ваьле, из бахьанца, дий хьона, даржаш латте. Даржа ца дезаш долаш дола харц хӀамаш. Цудухьа: «وكلوا واشربوا». Оаш даа а даалаш, йоах, оаш мала а малаш, лакха волча АллахӀа. «ولا تسرفوا», исраф ма делаш, йоах. «إنه لا يحب المسرفين». Аьлча, лакха волча АллахӀа исраф деш волаш вола саг везац шоана. Цхьаькха аятагахь йоах: «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Уж исраф деш бола нах, зехьа доадеш болаш бола нах ба уж, рузкъаш. Уж шайтӀан вежарий ба шоана, лакха волча АллахӀа. Мишта хул тӀаккха иман дилла ва со яхаш волаш вола саг шайтӀан воша волаш? Цигача маьждиге хьачувеча, наха юкъе пхьегӀа дӀаэтта латтача хана-м дин дувцаргда цо. Ше къарваьчул тӀехьагӀа дувцар харца да, дин дац ер. Пайхамара иштта аьннад аьлча, Ӏилма долаш вола саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа цунах лата гӀертаргва. Цига иштта дӀаоттаде деза из дин, Пайхамара хьаяьккхача тайпара, صلى الله عليه وسلم. Исрафаш, кхыдолаш дола, дий хьона, жахӀил Ӏадаташ леладергдоацаш. Лакха волча АллахӀа вайна юкъера, дий хьона, из бала дӀабоаккхалба. Вайна юкъера, дий хьона, из цатоамаш дӀадоахалда. Уж хехкаш йола машенаш дӀайоахалда вайна юкъера. Лакха волча АллахӀа иман лакха долда наьха, цар из хӀама дутаргдолаш, нах кхийтта-кхийтта цох. АллахӀа даькъала даьчарех долда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Лакха волча АллахӀах кхера, шоай дегӀ бе долаш волча АллахӀах кхера, цунах кхера хьакъ долча тайпара. ХӀана аьлча АллахӀах кхераш волаш вола саг наьха мненен сагот хургвац из, АллахӀах из кхераш вале. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من التمس رضا الله بسخط الناس», нах шийна раьза боацаш, нах шийна эгӀазгӀоргболаш а дийна, лакха волча АллахӀ раьза хилар хоржаш хинна волаш вола саг, йоах, моллагӀча хьала тӀа, цун дина вахаргахьа, цун дина белхашкахьа, из хоржаш вале, йоах. Вай наха фу аргда яхаш долаш да хӀама ӀотоӀадаь, наха-м шоай безам бар дувцаргдар, АллахӀ раьза вергва аз яхаш вола саг ва из. Къаьстта хьоалчагӀашта доагӀаш дола къамаьл да ер. Наха фу аргда аьле ма дой вай хӀама. رضي الله عنه, лакха волча АллахӀ раьза хиннав цунна, йоах. ХӀана аьлча АллахӀ раьза хилар цо хержа ма дар, нах раьза беце шийна. وأرضى عنه الناس. Иштта лакха волча АллахӀа цхьа ха яьлча нах а раьза ба цунна, йоах, тӀаккха. Хьажал, АллахӀа деш дола совгӀат да из. АллахӀа хьо веза волча наха веза волийта хьо, лакха волча АллахӀа. Значит, хьо лай вола ма дар лакха волча АллахӀа. ومن التمس رضا الناس بسخط الله. Лакха волча АллахӀ раьза вер доацаш, лакха волча АллахӀ эгӀазвугаш, нах раьза бер духьа хожий, سخط الله عليه, лакха волча АллахӀ эгӀазвахав цунна, йоах, тӀаккха. АллахӀ эгӀазваха волча саг мишта хургва тӀаккха укх дунен чу? Дала лорадолда вай. وأسخط عليه الناس. Нах а эгӀазболба цунна, йоах, цхьа ха яьлча. Наха дезар хьалеладеш вий из, наха фу аргда яхаш. Нах а тӀехьа эгӀазухаш цунна тӀаккха. Нах раьза бер духьа, наха фу аргда яхаш, дий хьона, доккха исраф деш, дий хьона, ахчаш цо доадеш, дий хьона, нах раьза хилба цунна. Из лакха волча АллахӀа беркат ца дер цунна. ХӀана аьлча хьарам долаш долча хӀаманца дӀадоладаьд цо ший вахар. Дала лорадолда вай. ХӀана аьлча из ниӀмат, лакха волча АллахӀа хьаденна долаш дола из ниӀмат де мегаргдац саго, дий хьона, никъмат долаш. Никъма яхар ниӀмата духьалдар да из. ДӀадаккхар да из саго из хӀама. Иштта саг ваьлча хана хьоалчагӀа де аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, исраф деш цунга. أولم ولو بشاة. ХьоалчагӀа де, устагӀаца де, устагӀа бе. Долаш дола урду де аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча дуккха хьадисаш даьхкад, уж белгалде ха я лаьрхӀа са я варгвоацаш саг. Вай де дезар фуд, вежарий? Лакха волча АллахӀ раьза вер да, хӀана аьлча Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вар Ӏовужаш. Ай, ший доалахьа баь болча дезалеи ший рузкъаштеи ший доалахьа дой уж. ХӀара вар хоаттаргдолаш ва шо, бехктокхаме хургволаш ва шо, ай, ответственно хургда шо яхар да из. Кхоана лакха волча АллахӀа гарга шо дӀаэттачул тӀехьагӀа, шун доалахьа даь долча шун хӀамашта. Дезал ба, рузкъаш да тахан вай исраф деш латташ дола. Цудухьа из хьадис хьахилча, хьахезача тоам бар бусалба наха кхерабала. Бусалба наьха дегаш агар. Цул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа амар ду вайга шийна, ший Даьла Элчанна тӀехьа салават дехка яхаш. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وخطايانا، واجعلنا للمتقين إماما. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.